Okay, so that was fantastic. Thank you so much. 刚刚 Thank 是 you. 刚刚实在太棒了。 And I'm glad that there was a technical problem because you had to sing a solo song. 我还蛮开心，刚刚有一些技术上的小错误，因为你这样子就必须要清唱。 Thank you, thank you. 谢谢。 Is that a romantic song? 刚刚那一首是一个很浪漫的歌曲吗？ Little bit romantic song. Show. 有一点罗曼蒂克，刚刚那首歌。 I'm glad you sing romantic songs. 我很开心你会唱浪漫的歌曲。ありがとうございます。谢谢大家。 Anyway, once upon a time, people like us, we were revered and respected as a seeker of truth. 那很久以前呢，像我跟他这样子的人呢，是被认定为是一些找寻真理的人。 And then somehow, we are now labeled as Buddhist. 但是呢，突然间不知道为什么，我们被大家称为是佛教徒。 And somehow, especially in societies like a Chinese society, Buddhists are considered a little bit rigid, a little bit like moralistic and strict. 但是，而且在这样像中国，尤其是中国文化的社会里面呢，像这样的社会里面，佛教徒好像被认为有一点僵硬，而且好像有一点严肃。 So, I have always been a big fan of you. 其实，我是 Thank you so much. 我是你的大粉丝。 Amazing. I know there are monks in Japan who actually run a bar in Shinjuku, if you ever go there. 而且我还知道呢，在这个涩谷新宿Not Shinjuku, Shibuya. 涩谷嘛，涩谷，在涩谷有一个僧侣呢，他是开一间酒吧的。 And they mix the drink mixers are all monks. 而且呢，这个酒吧调酒的人都是僧侣。 And it's a really, really trendy bar. 它是非常时髦的一个酒吧， You should go. 你们应该都去。 And then I also know there's a Japanese monk in New York. He actually does makeup artists. He's a makeup artist. He does makeup to many, many celebrities. 而且我还知道，在纽约有一个僧侣呢，他其实也是化妆师，他帮非常多的这个明星化妆。 And now he is doing this music. So I'm really encouraged because we are seen as item that belongs into the museum. 所以，那像他这样子唱这样子的歌呢，我感到非常的鼓舞，因为呢，我们大部分都被认定为应该要放在博物馆里面。 And you are bringing a very refreshing, approach to Buddhism, and for that I thank you. 所以你带来了一个非常新鲜的这个方式来接近佛法。那为了然后我非常感谢你这么做。 谢谢。 I like your dress very much. 而且我很喜 I 欢 like 你 your 的衣服， dress 非常喜欢。 Do you have underwear? 你有穿内裤吗？ Yes. Yes. 有的。 Uniqlo? 是 Yes. 是 Uniqlo 吗？ I love Uniqlo.
Anyway, um, tonight is going to be interesting. We have 3 translators, so there will be 3 times of loss in translation, which will actually make it into a good translation. 那今天晚上会非常有趣，因为我们在座有3位翻译的人，这样子就等于是3倍会有一点什么 Now, 精彩。对，非常精彩哈。so when did you want to make music? 那你是从什么时候开始想要做音乐的？始めたのはもう中学校の時なんです。一开始做音乐是在国中的时候开始的。So you actually went to monks college or the ordinary college? 你曾经去过是 Yeah. 僧侣的学校吗？普通の経営学部の大学です。我是去一个普通的经济部的学校，经济大学。Okay, so you studied economy. I study economy. 所以你曾他是经学习学读过经经济学济。学。 I know nothing about economy, 我对经济一点都不熟悉。but 知らない but I want to 私 ask. も私も分かりません。他说他也不懂，私も経営については分かりません。他对经营学也不太懂。 4年間大学に行ったけれども分かりません。他去了大学，但其实真的不太懂。 But I have to ask you this question: 我必须要问你这个问题： Is good economy equal to bad environment? 那好的经济是不是代表不好的生态呢？比例するか反比例。いや、それはそうだと思います。应该是这样的。 So economy should not be that good, right? 所以经济其实没有那么好嘛，对吧？いや違うやっぱりこうバランスの取れたそういう生活をみんなが求めるべきかなと。其实大家还是希望能够有一个平衡点。 Okay, so now back to the music. 那我们回到音乐上。あ、わかりました。 How did you, because you see Heart Sutra, probably the most boring, dry, deep things to sing. 心经应该是一个非常沉闷、深奥，但是又有点无聊的一个经文。面白くないお経。あ、そうなんですね。他觉得经典其实不会无聊啊。日本では一番有名なお経なんです。般若心経が。般若心经在日本是一部最有名的经典。 Well, you know, things that is being chanted in the monasteries, sutras, especially nowadays, people take it as something very boring, dry. Who wants to hear no eyes, no nose, no tongue, no? Who wants to hear this? 所以，因为你知道吗？经文都是被寺庙里面在被唱的。那到底谁是想要听到这种无眼无耳、无舌这种话？ But my question is, 確かにね、その目がない、鼻がないと口がないとかね言われてもそんなん信じれるかいって思いますよね。就是讲无眼耳鼻舌身意的时候，大家会相信吗？ but my question is, what triggered you to actually make this Heart Sutra into such a beautiful and especially for me, it's very transporting. It actually takes me somewhere. 我想要问，到底是什么启发你来创作，把心经做成编曲成这么优美的声音？尤其是对我而言，它还会把我带到另外一个境界。
この音楽を作ったきっかけは修行中にたくさんの僧侶でお経を読んだ時のこのエモーショナルな気持ちがまず最初に。一开始的发心是因为有很多的僧侣一起念的时候，是听起来是很和谐、很好听的。漢字財宝っていうのこう10人20人増えるごとにこう気持ちがどんどん落ち着く。所以20个人、30个人在一起念诵般若心经的时候呢，你的心就会觉得很沉稳。で私そのコーラスグループをずっとやってまして、コーラスグループ他其实有一直都在合唱部。学生時代とかボーイズツーメンとか大好きでした。他从学生时代就很喜欢 Boys to Men。いやそれで自分の声でハーモニーをしたら、そのお経をねハーモニーしたら面白いかなと思って作ったんです。所以他一直觉得用自己的声音能够把般若波罗蜜多心经唱成一个合音部，他觉得很有趣。Yes もう好奇心でしかない、もう最初は。他一开始是因为好奇心来做这件事。I've also heard, I was listening, you did the Heart Sutra in Chinese. 而且我刚刚好像听到你还用中文唱了心经。Do you think you can do it in Sanskrit and in Tibetan? Next. 你觉得你可以用梵 I 文 will 跟 try. 藏文唱吗？我会试试看。I will try Sanskrit 言ってしまった。天哪，被设计了，但我会试试看。言ってしまった。頑張ります。他会加油。I will my best, do my best. 頑張る頑張る。 So when you begin to do this with the music, all the other abbots and the monks in Japan, were they supportive or were they were raising their eyebrow? 所以当你开始这样子做你的音乐的时候，那些在日本的僧侣们，请问他们是支持的，还是他们会有一点质疑呢？多分ちょっとまあ年配の方はお前何やってんだってちょっと思ってたかなと思います。就是可能有一些年纪的长辈会觉得你到底在做什么啊的感觉。I have gratitude for your courage and, determination. 我真的非常感激你的勇气，还有你的决心。やっぱりこう崖からちょっと飛び降りるぐらいの気持ちだったかもしれない。崖から飛び降りるスカイダイビングみたいな気持ち。就很像从空中跳下来空で中作った。的感觉。Would you consider do Heart Sutra with a K-pop kind of music? 你会考虑用这个韩国的那种流行歌曲来做心经吗？ I try. I will try. I like K-pop. I like K-pop. You like K-pop, I remember. I like. I don't even know. So. I don't even know the names. 你很 Can you 喜 tell 欢 me the names to them? 你很喜欢 K-pop 吧？我对 K-pop 一点都不懂。はい。ニュージーンズ。ニュージーンズ。あと誰がいるかな。TWICE ね。他喜欢。あと誰がいるかな。まあそうそうね。他喜欢很多，但是 New Jeans 还有 Twice 他很喜欢。I really, really hope and aspire you do this. 我真的真心的希望你会这么做。わかりました。And I I'm sure there's a lot of people here and elsewhere who will really want to support this. 而且我相信在场的很多人，还有在其他地方的很多人都非常支持这个。
頑張ります。我会加油的。When you were doing the Ushnisha Vijaya, Dharani, and later as an encore, you did the Shakyamuni, Muni Muni Mahamuni. And it was, to me, it was so, like, there was so much feeling personally for myself. 所以刚刚你在唱尊胜佛母的陀罗尼的时候，然后接着你也唱了释迦佛陀的这个陀罗尼，我其实是有很多感触的。あの曲はもうリンポーチェさんがきっかけで作った曲。他说那首歌其实是因为仁波切的关系思い入れが強いです。制作出来的。This I remember. Thank you. Yes, this was around the COVID time. To make yes. people happy, I requested Yeah, you, and yes. you did it just like that. うん、 I was, you know, I was thinking like maybe it would take a few weeks, but you did it so fast. 这个是在这个 COVID 期间呢，我请求你帮我这么做的歌曲，然后我本来以为我会等几周，但是你做的非常一下子就做好了。Do you listen to like country music, jazz? カント你リー I 会 like 听 country 乡村音乐 music 或乡村歌曲或者是爵士乐吗？ Who is your favorite? 你最喜欢的是谁？哪些歌手？カントリーザバンド you know あとはAOR が好き AOR yeah 大家 70s AOR 他喜欢 The Band 跟 AO1 这个乡村歌手。結構一人のシンガーソングライター系なんですけど。他是一个就是创作跟唱歌一起的歌手。私好きなちょっとマニアックなんですがスティーブン・ビショップさんっていう人が好きです。还有 Stephen Bishop。 Okay, now a little bit more serious question. 好，我现在要问一はい些比较严肃的问题 Okay. 了。 As a Buddhist, myself, we feel that Buddhism is probably the most progressive, most scientific, most rational. 身为一个佛教徒呢，我认为佛教其实是非常的先进progressive, rational. But somehow 非常的有逻辑的。 in general and especially used to be a Buddhist countries like Japan, like Korea, maybe in Taiwan, especially younger generation, they seem to isolate Buddhism as something archaic, something old, something superstitious. What is it that we should do to sort of really refresh this a little bit? 真的，现在很多的年轻人，尤其是台湾啊、韩国啊，很多年轻人都把佛教徒当成是比较传统，而且可能是比较落伍的一个宗教。那我想要请问你，你认为这个可以怎么样改进呢？そうです。それすごく難しい問題です。で実際日本のお寺もやっぱ縮小されているのが現実です。这是一个很困难的问题，因为日本的寺庙是真的也在缩小当中变少。ただ日本の僧侶の人たち、特に若い人は、さっき坊主バーって言ってバーをやってたり。私も、音楽をやってる人も他にもいます。今日も赤坂さんがね今日出てましたけど。现在就是有很多在日本的年轻的僧侣也在做很多，像我就在做歌唱的事业，然后还有一个是在做这个化妆师。あと落語っていう、日本のちょっとお笑いっていうか古典のお笑いなんですけど、落語やられてる僧侶の方もいます。然后也有一些僧侣是在做
いろんな形でこう発信してこうなんか届けようとしている人が今います。那也有一些僧侣是在做有点像是他们日本的这个拉勾，就是像在说相声这样的，然后用很多的方式想要传递佛法。だから日本はなんか今までの歴史からしてもその自由に変化しながらこう日本の文化と溶け込んでこうミックスされてきたっていうその事実、歴史があるなと思ってるんですけど。那日本的这个历史呢，他们也想要融入这个日本历史，然后可以自由的转换，让它继续延续下去。この私の活動もある種そういう意味でその自由な発想でその次の世代にその仏教をつなげていけるきっかけになればいいなとは思ってますね。那我也希望有这个机会，能够把这个佛教传给年轻的下一代。You know, my mathematics is really bad. 知道我的数学非常差， My math not good. Math. 我的数学也很差。But I was doing my math. 但我还是做了一点计算。 I think we need 4 more of you. 我们还需要多四个像你这样的人。 And I think Buddhism will be okay. Because somewhere I read you have 50 million people looking at your YouTube. 我觉得我们再需要4个就很够了，因为呢，我看了你的 YouTube， 有大概好像5000万粉丝吧，对吧？ That is more than all the Tibetan Lamas put together. 那个就比整个这个藏区的这个僧侣加起来还多了。 Thank you so much. Do you have any questions to me? 你有什么问题想问我吗？次日本にはいつ？仁波切下次会什么时候来日本呢？ You know, I have always been a big fan of Japan. 你知道我是很喜欢日本的。 I read a lot of Japanese classic books. 我读了很多日本的文学。 I like ideas like Mono no Aware. 像我很喜欢物哀的这个概念。 I want to go back to Japan. This time I have a special project. 我想要再回去日本，因为这一次我有一个很特殊的计划。 I want to bring my gay and lesbian friends 我想要带所有我的同性恋的朋友们， want to take them to a temple of Ragaraja. Ragaraja. 所以我想要去一个寺庙叫黯然冥王的寺庙。 Because I know Ragaraja is like a patron deity of gays and lesbians. 因为我知道他是属于这个同性恋的这一群人的一个神祇。 So that's what I wanted to do. 所以这是我想做的。いいですね。 Okay. Probably you are tired. Maybe I should not be asking too many questions. 我感觉你好像累了，いや也许我不应该问这么全然疲れてないですよ多问题。完全不累，完全不累。朝まで行きますか？ Okay. When are you coming to India? 你什么时候要来印度呢？ I want to go India. Last time, two years ago. Maybe. Last time Last I time. invited him Yeah, to Bodh Gaya. in Buddha Gaya. I I invited went him. 上一次 in Buddha 我 Gaya. 邀请他来到菩提迦耶， And under the Bodhi tree, Yeah, yeah.
he performed some of the most amazing mantra music. 所以在菩提树下， Amazing 你演奏了非常美妙的一些歌曲。感動的です。自分も感動しました。他自己也很感动那个时候。 And I took him to some really bad restaurant. 然后我带他去了一些蛮糟糕的餐厅， And 美味しか I- った、美味しかったです。美味しかった。觉得很好吃、好吃、哎好吃。好吃。 but at ビ least, リヤニ、ビリヤニ。 yeah, at least I took you after the performance. 但至少我是你演奏完我才带你去的， Yeah, because I don't want you to get sick before the performance. 因为我不想让你表演前生病。 After the performance, I thought, okay, maybe he can get sick a Next little time. bit. 那反正 Next 表 time 演完了，我就想说啊，那没关系了。お願いしま But す。 but I was a bit worried you may get sick. 我其实有点担心你会生病。あ、でも大丈夫です。全然。 Okay. 我身体 How 没问 many 题 dharanis do you sing, or what do you, dharanis or the Dharani. mantras? 有多少首陀罗尼？你会唱多少首陀罗尼呢？ maybe 10かな。10か15タイプオブダラニかな。でもアレンジは多分100ぐらい多分ある。可能有唱了10到15首，但是他其实制作大概100首左右。今日初めて実は新曲「ブチンソンシンダラリ」「ブチョーソンショーダラリ」っていうなんていうんですかねあれ。他今天ちょっとわかんない他今天唱了2首新的ノー那ボバギャバテ咒タレロキアハラチビシシュダヤ。今うん日初めて多分パフォーマ你们ンスし是今天第一次听到。あともう一個往生集ナムアミダ仏っていう往生集ナムあれも初めて今日初めて歌った歌。还有那个南无阿弥陀佛也是第一次。 Okay. Na- Anyway, it was really, really amazing. Thank you so much. 刚刚真的是太棒了，非常感谢你。 Thank you And so much. please, you keep on doing this. 还有，我请你可以哎继续，哎希望 I 你 will 会继续这样做， Yes. To make even, to make people forget the stress and the pain, even for a few hours, is worth it. 就算你只能让人们可以短暂的几个小时内忘记他们的压力，已经够好了。 And that also with a very, very profound mantras. 而且他们也是一些非常殊胜的咒语。 はい。 Okay, うん。 finally, I have a gift for you. 好，我想要送你一个礼物， And I'm giving you this gift on behalf of all the Taiwanese. 而且我是代表所有的台湾人送你这个礼物。 I think it's called Pinlang. 我记得它叫槟榔，何ですか？What is 槟榔？槟榔是什么？ I think you should not eat this now. 而且我建议你不要现在吃。やばいやつですね。吃了会怎么样吗？ I don't think the doctors will like it. 我觉得医生好像不是很喜欢这样。 But OK。 this, 美味しい。 this, 美味しい。很好吃。なんか哎，怎もう么なんかちゃうみたいな可。是看起来好像没有很 No 好吃みたいな感じ耶で。 but, やめといた方がええよみたいな。是不是不要吃比较好啊？ but I have a reason why I'm giving you this. 但是我有我有原因的，我这么做是有原因的。 It may be the most ancient food in the world. 它也许是世界上最古老的食物。 In India, this is used as the most precious parting gift. 这个在印度呢是被视为最珍贵，在分离的时候送的礼物。 Yes.
So on behalf of all of us, I give you this terrible food. 所以あでも代表现わ所有忘れられ人，ない我送味你这个非常だからこ糟糕的そ食物。そのくれた人のことを忘れられないってことなのかもしれない。他说这味道可能是一个令人难忘的味道，但是送给我的这个人是更令人难忘的。心に深く刻まれるっていう心に深く刻まれる味他と人。他会留在心中的那个味道。 Okay, thank you. Thank you so Okay, much. so- ありがとう。 Thank you so much. I share my band members. Okay. 他会跟他的 Share my band 乐 members. 团一起吃。 I'm grateful, honored to share this time with you. Thank you so much. Thank you, thank you. So, Lieutenant, Yeah. take photo. 我刚才请主任博士说，我们大家拍一个大合照这样子。